Sí, ta asina ku en konekshon ku e fiesta di La Ría de Valle, kual ta un fiesta originalmente nan ta hasié na Venezuela, patrona di marinero i piskadónan, pero sin embargo na Boneiru tin alrededor di shen aña kaba ku ta organisando na Boneiru i nos a organisá un torneo di peska pa spesialmente pa e piskadónan, pasobra e fecha di La Ría de Valle mes ta dia ocho di sètèmber. E dia ta entregá premio, pero awe e piskadónan a bai laman normal, un e no ta grandi manera tabata ta ántes, pero sin embargo e ta mas algu piskánan ku nan kue i nos tin tres espesie di piská, pa no hasié muchu kompliká, ta mulatu, buní i dradu, i e piská mas grandi so ta konta. Esei ta un tiki otro for di e torneo di peska ku tabata tin Ku mi tata tabata organisá esta dui dias, ku en pas deskanse aña ke el a fayesé, pero nos ta mantené e tradishon i keda organisá e evento ku ta patrono di piskadónan i asina e dia ta un dia di fiesta pa e piskadónan i e fiesta kuminsá fe djawe. Kon ta bayendo i mas o ménos kuantu piskador ta partisipá? Sí, komo ku ta tin un par di aña ku nos no hasi e torneo i e aña aki, aña pasá nos a kuminsá kuné ku mulato so. I nos hasié mas simpel posibel, ke nos no ta no di inskribí i simplemente si bo kohe piská bo ta bin pisa e piská i ta esun mas grandi ta konta pa evitá den pasado tin tiki kuminsá frikshon kua piská si kua piská no esakinan anto nos hasié mas simpel posibel ke men atardi mi por bisa bo mas seis or e inskripshon ta sera nos lo tin por bisa kuantu piská a wòrdu kohe ke men e otro siman ku ta djadumingu. E dia ei nos lo devaluá kuantu ken ku e mulato mas grandi, so esei ta konta e buní mas grandi i e dradu mas grandi. Tin bunita trofeo pa e piskadó ku piska e piská mas grandi. Elvis, kon ta para ku nos hóbennan den e kompetensia aki di e piskamentu den Virgen del Valle? Sí, manera mi a bisa kaba, e torneo aki ta un tiki otro for e otro torneonan, e ta mas bien pa e piskadónan òf hendenan di laman. I normalmente un piskadó semper tambe ta siña su yu òf nietonan e práktika di piskeria. Pa kasualidat awe mes e promé piská ku wòrdu piská ta un yellowfin tuna i un hóben di seis aña, yu di Malon Nicolas, ku ta a piska e tuna aki di un buni basta grandi, un mucha di seis aña ya kaba piska. Esei ta un indikashon kon e tradishon di piskeria na Boneiru ta bai hopi leu i e lo keda pa semper tambe.